Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациа абдырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ҳтәыла аԥсаӡ хада аартхоит ԥхынҷкәын 25 рзы Аԥсны аҳҭнықалақь Ашҭа хадаҟны. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» зхылаԥшуа ахәыҷқәа аҵаа баба ду дырзааит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу, Жәлар реизара адепутат Вахтанг Гәаланӡиа иԥсыжра аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа адырра ҟанаҵоит аԥсыжра шыҟало аҩаша аҽны Очамчыра араион Кәтол ақыҭан алахь еиқәҵаратә митинг иалагоит 14 сааҭи 30 минуҭи рзы. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба Урыстәыла Афедерациа аиҳабырахь иҟаиҵаз ааԥхьара иахаҵгыланы, ашәахьа аҽны инаркны Урыстәыла Аԥсныҟа агуманитартә фымцамч аашьҭра иалагеит. Уи иартәоит 327 миллион киловатт-сааҭ. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамч» адиректор хада Ҭемыр Џьынџьал иажәақәа рыла, уи ҳазхароуп иааиуа ашықәс жәабран мза нҵәаанӡа. Убри аан уахыки ҽнаки рыҩныҵҟа 4 сааҭк алашара дырцәалоит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» зхылаԥшуа ахәыҷқәа аҵаа баба ду дырзааит. Дара ирзааигеит акыраамҭа иззыԥшыз аҳамҭақәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз анашана шыҟало блала избаз ахәыҷқәа ирзеиҿкаан агәырӷьаратә ныҳәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵаа баба ду, аҵаа баба ду, адахьааиз, ҳнапқәа еинаҳкьап. Аҵаа баба ду шәуск шимоугьы зегьы дрыхьӡоит, уи дырҭаауеит дхазҵо зегь. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа рзы иахьа агәырӷьаран. Шықәс дуӡӡак рхы бзианы иахьымҩаԥыргоз азы аҵаа баба ду аҳамҭақәа рзааигеит. Ибыцәада иахьа? Сани саҳәшьа. Иаҳзеиҭаҳәа, аҵаа баба ду иахьа асалам шәҟәы быҩуазма? Ааи. Ианыбҵеи? Акәыкәла қьшәыш анысҵеит, аколонка и ахаамыхақәа. Иахьа даама аҵаа баба ду? Ааи, ианысҵақәаз сзааигеит, сара даараӡа сеигәырӷьеит. Сара уаха сышьҭалаӡом, асы шкәакәа шьҭалаӡом, даду ажәҩан иԥсоит, нас асы шкәакәа каԥсоит, схы ԥаҵаскуеит сара, асы згарап, сцоит са сара, сҩызцәа знеира иазыԥшуп, аԥсаӡ архиара иаҿуп. «Ашана» есышықәса имҩаԥнаго акциа сынтәа рхы аладырхәт шәҩык ахәыҷқәа, дара қәрала 18 шықәса реиҳамызт. Урҭ рысалам шәҟәқәа аҵаа баба ду дахьынхо атәылахьҭаҟынӡа инеит. Данрыԥхьа, иаразнак ддәықәлеит Аԥсныҟа. Араҟа рфотосахьақәа еицҭырхит, ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аҵыхәтәан, ишақәнаго еиԥш, аԥсаӡ иакәшеит. 30-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ирзаҳшеит аҳамҭақәа. Урҭ аҳамҭақәа рзаҳшеит ахәыҷқәа, изылшоз иахьа ҳзаара. Егьырҭ ахәыҷқәа ҳара ҳофис аҿы иаанхо амшқәа ирзаҳшалоит арҭ аҳамҭақәа, уа дара инеины иргартә алшара рымоуп. Иаҳа еиҵоу ахәыҷқәа акьанџьақәа ирыҳәоит есымша, хәыҷык нас хәба инареиҳаны изхыҵуа сынтәа амаланыҟәақәа ирыҳәон. Иара убас ашәақәа зҳәо, станциа Алиса захьӡу аҳамҭақәа иаҳәон ирацәаны. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» иаанҳажьуа ашықәс азы 22 агәыҳалалратә акциақәа реиҿкаара рылдыршеит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 47-к ахәыҷқәа ацхыраара рыҭахеит, 60-ҩык инреиҳаны аҿыхәышәтәратә курсқәа ирхыжьын. Ари ашықәс иалагӡаны згәы ҳалалу ауаа ирыбзоураны, ԥхынҷкәын мза аламҵакәа 42 миллион мааҭ еизган. Ашықәс иаҭагӡаны зегь раасҭа ацхыраара ҟаҳҵарц ҳалшеит. Ари аҩыза ацхыраара макьана иаҳмоуӡацызт. Убри азы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп афонд «Ашана» ацхыраара аазҭоз апартниорцәа, аиҩызцәа, аволонтиорцәа, ауааԥсыра зхы алазырхуаз, еиуеиԥшым ахеилакқәа зхы алазырхуаз ари агәыҳалалратә аԥшьгарақәа. Иара 42 миллион еизаҳгаз аҟынтәи 10 миллион уи хаҭалатәи ахәыҷқәа ихырыԥхьаӡалаз ауп. Убри даараӡа ҳгәы иахәеит, избан акәзар, иаҳнарбоит ҳауааԥсыра, ҳажәлар ргәы шразу, ишыҳалалу. Ашықәс ҿыц аламҭалаз афонд иаҵанакуа ахәыҷқәа изыԥшыз Ашана гәырӷьарыла иаԥылеит, ҳамҭала еиқәшәоуп. Ахәыҷқәа рхы-рҿы, рҿаччо иҟазҵаз шәара шәоуп, ҳтелехәаԥшцәа. Иахьа ахәыҷқәа шәгәыҳалалра рыҩныҟақәа иргоит, раамҭа шырхыргаз рҭаацәа ирзеиҭарҳәалоит акыр аамҭа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла аԥсаӡ хада аартхоит ԥхынҷкәын 25 рзы Аԥсны аҳҭнықалақь Ашҭа хадаҟны. Убри аамҭа инаркны ашықәс ҿыцазтәи апрограмма хацыркхоит. Ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ргәалаҟазаара шьҭызхша аусмҩаԥгатәқәа жәпакы еиҿнакаауеит Аҟәа ақалақь ахадара аныҳәамшқәа рзы. Иаҳзаадыртуама уажәнатә амаӡақәа зегьы, мамзаргьы макьана иаамҭа амоу? Абри атәы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Аԥсабара аҵаауеит, ишәҭуеит, аԥсаӡ акәзар еснагь ишиаҵәоу, аԥсра иацәымшәо ҵиааны иаанхоит. Уи анарха иасимволуп. Ашықәс ҿыц азы традицианы ишаԥу еиԥш, аныҳәа азгәазҭо ҭаацәацыԥхьаӡа зыԥсы ҭоу, мамзаргьы иԥсабаратәым аԥсаӡ дыргылоит. Уи инаҷыданы Аҟәа ақалақь ахадара ҳажәлар ирзеиԥшу аԥсаӡ хада дырҩычоит ахақәиҭра ашҭаҿы. Сынтәа аҟаԥшьи ахьԥшшәи еиҳа ԥыжәара рыҭоуп ари аҵла архиараан. Ралашарбагақәа, абри аԥсаӡ аҟнытә инеиуа лашарбагақәа иаҳа ирҭбааны иҟаҳҵеит, абри ашҭа зегьы иаҳа ирҭбааны, иаҳа илашахо убыс иҟаҳҵеит. Ари зегь зыбзоуроу Кама Кәтелиа-иԥҳа лоуп, ари есышықәса, абар, хәышықәса лара лоуп иаҿу. Ишыжәбо еиԥш, араҟа аклассика ашьаҭас иҳамоуп, аҟаԥшьи ахьԥштәи ахәмаргақәа. Егьыс зегьы ара алашарбагақәа зегьы анаклак даараӡа иԥшӡахоит. Иҭыҳәҳәаны иҟоу уи сиурпризны иҟалоит. Мчыбжьык аанхеит ашықәс ҿыц аҟынӡа, ԥхынҷкәын 25 рзы ихацыркхо Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ишьақәирӷәӷәаз аныҳәатә программа аартхоит аԥсаӡ алашарбагақәа раркрала, асааҭ 19 рзы анаҩс аестрадатә шәаҳәаҩцәа рконцерт мҩаԥгахоит. Адырҩаҽнгьы ахәыҷқәа рзын ари раԥхьаӡа акәны имҩаԥаагоит ҳара, ахәыҷқәа, ахәыҷтәы студиақәа рымацара рыла ашоу мҩаԥаагоит, еицырдыруа амультфильмқәа рҟынтә ашәақәа иазыҟарҵеит ҳара ҳаестрадатә шәаҳәаҩцәа, дара рхатәы студиақәа рымоуп, убарҭ рымацара рыла ҳара имҩаԥаагоит аныҳәатә программа, даараӡа ибзиоуп. Еиҿкаахоит аекран, афильмқәеи амультфильмқәеи ашықәс ҿыц иазку ирбар рылшоит, иара убас караоке, уи еиҿыркаауеит аҿари аспорти рхеилак. Иара убас ақалақь аҵараусбарҭагьы есыҽны имҩаԥыргоит араҟа еиуеиԥшым аныҳәатә программақәа, ара асценаҿы иқәгылар ҟалоит. Ашықәс ҿыц ауха, сааҭ 1 азы аныҳәатә салиут зегьы ирбар рылшоит, зегьы шәааҳаԥхьоит арахь, араҟа дҟалоит диџьеи, асааҭ 4-нӡа. Ахақәиҭра ашҭаҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәу, згәы зырԥхарц зҭаху рзы иҟоуп акаҳуа, мамзаргьы ачаи ахьыржәша, акы иахьнацҳаша аҭыԥқәа. Амза 25 рзы ҳашәзыԥшуп. Агәалаҟазаара бзиа шәыманы шәааи. Џьара гәыхьк шәыхьуазаргьы, араҟа шәанааиуа, шәлахҿыхны агәалаҟазаара бзиа шәаҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа шәоуеит, ишәаҳҭоит, зегьы шәааҳаԥхьоит, хәыҷи дуи. Амала аҳәара ҟаҳҵоит, абраҟа анацәа рхәыҷқәа рыманы ианааиуа, ара зегьы ззыҟаҳҵо зегьы ҳзоуп, зегьы шәзоуп. Убри аҟнытә аԥхасҭа ҟамларц азы, абри артҟәацгақәа ҟамларц азы, абри ақалақь ахадара аҟынтә аҳәара ҟаҳҵоит артҟәацгақәа ҟамларц. Егьыс ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥызҵо акультуратә усмҩаԥгатәқәа акыр еиҿкаауп. Убасгьы аԥсаӡқәа аҳҭнықалақь ахадара амчала ааџьара иргылахоит. Иара убас ақалақь Аҟәа акультура усбарҭа ари есышықәса имҩаԥаагоит амикрораионқәа рҿы. Аиолкақәа, аԥсаӡқәа гылоуп, ахәыҷқәа рзы имҩаԥаагоит аинтерактивтә хәмаррақәа, ҳамҭақәагьы ақалақь ахадара аҟынтә ахәыҷқәа зегьы ирыҭахоит. Араионк, микрораионк ҳамоуп, аҳабла ҿыц, насгьы абри кинопрокат ҳәа изышьҭоу, Старый посёлок ҳәа изышьҭоу, иара убас Турбаза, Синоп, Маяк, Адыгейская, Адыгаа рымҩаҿы, убраҟа хыблагь аԥсаӡқәа ргылахоит, ахәыҷқәа зырлахҿыхша апрограммақәа еиқәыршәаны иҳамоуп. Иаарласны ҳҭалоит 2025-тәи ашықәс, ҳәарада, уи дарбанызаалак игәазыҳәарақәа адиҳәалоит. Ашықәс ҿыц ассири анашанеи раамҭоуп, убри аҟнытә инаӡааит зегь рыгәҭакқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыцазтәи аныҳәатә гәалаҟазаара ақәҵаразы Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника уахьааҩнало иҟоу аҭӡы дырԥшӡеит аԥсаӡеи, ацаха ҟаԥшьқәеи, ахәмаргақәеи рыла. Аха џьоукы алашьцара рҽалакны ахыбра аҩныҵҟа иҩналаны икныхны иргеит. Уаанӡа ахәышәтәырҭаҿы ирӷьычхьан агенератор. Ари аҩыза ахҭыс раԥхьаӡа акәны ҳақәшәоит, ҳагьақәыӡбоит, рҳәоит аполиклиника аҳақьымцәа. Ҳусзуҩцәа, ҳҳақьымцәа даараӡа ирҭахын аԥшӡара хәыҷык ҳполиклиника аиурц, аха абри алашарақәа ахьдырцәоз азы ахәылбыҽха шьоукы ааины абра аԥшӡара иҟаҳҵаз аныҳәа ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәыҷқәа ргәалаҟазаара бзиахарц азы шықәс ҿыц аламҭалаз хәыҷык иныртә иаҳҭахын иҟаҳҵарц, аха иҟаҳҵаз аԥшӡарагьы ауаҩы аҳәашьа сзаҭом, абри даараӡа аԥхасҭа арҭеит. Абас иҟарымҵар акәын, ҳауаажәлар Аԥсны иқәынхо зегьы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәалара алшоит, ҽынла амш бзиахоит, уахынла 5-10, ҽынла 12-17 градус рыҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.